Good morning, everyone. Welcome back to Speech Understanding. Let me go ahead and start the Jupyter Notebook. 皆さんおはようございます。どうぞノートブックを開いてください。Today is lecture 12. Last week, we learned how to use the speech recognition package in order to access a number of automatic speech recognizers that are available to you online. This week, we'll be doing the same thing with text-to-speech synthesis. We'll be using GTTS, which is the Google Speech Synthesizer. As with the speech recognition package, this only accesses a speech recognizer that's available online. So you'll need to be connected to the internet in order to use it. So first I'll talk about how to install it, and then how to use it, and then how to use Speech Recognizer to check the output in order to make sure that you have it working. And then I'll talk about how to create an electronic parrot, something that hears what you say and responds back by repeating whatever you say. So first of all, in order to install GTTS, the same as always, use pip install GTTS. And if it's already satisfied, you'll get messages like this that say requirement already satisfied. If not, then it will go through and install the entire GTTS. Professor Mochizuki, do you want to translate so far? です。皆さん、改めておはようございます。今日は第12回の講義となります。本日の講義では、テキスト読み上げ合成を学びます。で、具体的にはこの5つのセクションとなります。まずは GTTS、これは Google のそうですね、音声合成装置ですね。音声合成装置をですね、のインストール方法を学びまして、で、その後は使用方法。セクション3では、そのスピーチレコグナイザーです。レコグナイザーのを使用して、出力を確認します。で、最初にセクション4では、電子オウムですね、を作成してみますね。で、最後に宿題です。では、まずはセクション1では、一番最初にこの GTTS ですね。これは Google の音声合成装置です。で、先週と案内したように、まあ、別のパッケージでしたが、まあ、このパッケージにもインターネット接続が必要です。なので、まずはインストールするためには pip というコマンドを使います。で、ここはノートブックですので、こういうびっくりマーク pip install GTTS。で、もしすでにインストールしているのであれば、このような requirements already satisfied というメッセージが出てきますが、そうじゃなければ、インストールされていきます。で、この GTTS に関しての詳細情報はこのリンクにあるので、また興味のある人はこのリンクをクリックしてまた見ておいてください。このようにいろいろインストールの仕方や他の情報をここにあるので、また見ておいてください。Thank you. Thank you. So using GTTS, I should mention that when you use pip to install it, it has to be capital T, small g, small s. But when you import it in all small letters. I don't know why that is, but that's how Google has distributed it. And in fact, the way that we create a synthesizer is to call GTTS with all small letters. That's the module. And inside that module, there's a function called GTTS where T, T, and S are all big letters. So they're all the same letters, but they're all different in terms of which ones are capitalized. So the way that we call it is we use the module GTTS and then call the function GTTS with capital T, capital T, capital S. Specify the text that you want to synthesize and specify the language in which it should be synthesized. And that will result in a text-to-speech object from which you can call the save function in order to save the audio as an MP3 file. It will result in I think the only audio save file that's available is to save it as MP3.
And so it's useful to be able to call Librosa in order to load it. I hope this works. Actually, we had trouble with Librosa last week. Let's see if this will work. Oh, that's going to be a problem then if I can't use Librosa, because I don't think that SoundFile can load MP3s. Hmm. Let's try SoundFile, but I think that that may not work. Oh, that did work. Okay. これは合成音声です。Okay, so please, in your notebook, change Librosa to SoundFile. You can use Librosa if Librosa works for you. For some reason, Librosa is not working right now with my computer setup, and so that's a problem that I need to fix. But if Librosa doesn't work for you, then you can use SoundFile, soundfile.read instead of librosa.load. And that's just so that you can read in the audio file that's created. Notice that you'll get strange results if you try to synthesize Japanese text with an English language model. Let's try that and see what happens. It just doesn't understand it. It hears this text and it doesn't have any model for how that should sound in English, and so it simply produces noise, static. So this language should match the character set at least of the thing that you're trying to synthesize. これは合成音声です。The when we I don't the WB modifier in open is important. That seems like a stray. This I think is actually that instruction is no longer useful. So you can use Librosa to load it, or you can use SoundFile to read it in. And that's all. That's actually how GTTS is used. Let's try it with a desired text in English. Hello World. So it works with English or Japanese or a large number of other languages that are listed in the GTTS documentation. Okay, Professor Mochizuki, do you want to just translate this part? Yes。では、次はインストール、GTTS をインストールした後、GTTS の使い方を見ていきましょう。で、ここで皆さん気づいてほしいのは、この GTTS の書き方ですね。このインポート、この GTTS というモジュールをインポートするときに、GTTS の TT は、そのまま、の WT はそのまま、ですね、小文字にしてます。ですが、先ほどインストールしてたときに、T、両方の T が、大文字でした。から、なぜそうなっているのかよくわかりませんが、でも、インポートするときに、両方の t を、小文字にする必要があります。そして実際に使ってみると、このモジュールの中で、GTTS という関数があります。で、その関数の書き方はまた変わりまして、両方の t と s は大文字にしないといけないです。まあ、その辺は注意してください。理由はよくわかりませんが、でも使い方はこのようにしないとうまく使えません。では、使い方ですね。使用例を見ていきましょう。で、まずは GTTS は、オーディオを直接再生できませんので、一旦、先ほどライブローサーで使ってみましたが、うまくいかなかったので、サウンドファイルに変更しました。そういう別のモジュールを一旦オーディオ出力する必要があります。で、今回はサウンドファイルを使っていますので、だからインポートは GTTS とサウンドファイル。あと、再生するために IPython を使います。では、まずは何をするかというと、まずインプットとしてはテキストを決めます。例えば日本語でこういう desired text という変数に、これは音声合成です。で、次は、インポートしたモジュール、GTTS モジュールの GTTS の関数に2つの引数が必要です。1番目の引数は、それはテキスト。テキスト、自分が決めたテキスト。デザイルテキスト。
で、2番目の引数は言語。そのテクストの言語。で、先ほど見せたリンクには、言語、それぞれの省略バージョンがありますね。例えば日本語とか英語とか。で、よく見ると日本語の場合は JA が必要です。なので、この lang という言語は JA にします。これ日本語と言います。で、そうすると、その TTS オブジェクトができます。で、今度は、その TTS オブジェクトに保存されたテキストを音声合成をするために、save という関数を呼び出さないといけないので、これ tts.save で、ファイル名を決めないといけない。ここでは speech.mp3 という名前にしました。もちろん好きな名前にしてもしたらいいです。ただし、オーディオの拡張子が必要です。で、その後は、そうですね、再生していくので、一旦、そうですね、サウンドファイルを使って read をします。で、その read 関数にそのサウンドファイルが必要ですね。speech.mp3。で、そうすると、speech wave と speech rate の値が代入されて、で、最後は IPython display audio という関数を使って、再生していきます。そのテキストを、音声合成されたテキストを、再生します。これは合成音声です。で、このように、合成音声ができました。自分が決めたやつです。もちろんそのテキストを変更すれば変わりますね。例えばこれは合成音声ですの他の文字にしても、そうですね。例えば何にしましょう。おはようございます。例えば、これは音声合成ではなくて、例えばおはようございますにすると、同じように認識してくれる。sorry, you cannot type? Yeah, actually, I don't have a Japanese keyboard installed. sorry. ということで、自分が決めた文章が音声合成されます。で、ここで注意なのは、その決めたテキストと言語、指定した言語一致しないと再生できません。例えば、ここはテキストを日本語で、例えば英語、実施する言語は英語ですね。EN は英語、English にすると、このようなスタティックノイズですね。音声合成されませんので、注意が必要です。ですので、そこの言語をとテキストがマッチする必要があります。例えば、この desire テキストを例えば Hello World という英語の文章にすると、Hello World。ちゃんと合成音声ができます。で、こういうふうに簡単なんで、シンプルなんですが、こういうふうに GTTS を使用することができます。Okay, thank you. I think that's all this. Thank I think so, yeah. you. So since that's so simple, let's go ahead and do something more interesting. Let's try to use Speech Recognizer to check the output. Oh, it's so I have here that you can install SoundFile if you haven't already installed it. I'm going to just use SoundFile, and we'll read the data and the sampling rate using SoundFile. And then I'm going to use SoundFile in order to convert it to a .wav file. The reason for this is that the Speech Recognizer package can't read MP3. So first we need to convert from MP3 to a format that Speech Recognizer can handle. Speech Recognizer can handle WAV, or it can also handle FLAC. So I'm going to use SoundFile to read in speech.mp3 and then to write out speech.wav in order to convert it from the format that GTTS uses to the format that Speech Recognizer can use. So if I can do that, I can convert it. And now I can use import speech recognition. I can create a speech recognizer. And I can use the speech.wav as a source and do record the source and recognize Google. I think currently the language is English. I think I ended with hello world. So we'll recognize Google with the English audio, and it will say what the person in the audio said. And we'll check to see if that actually matches the desired text or not. So we can check.
the person in this audio file said hello world, and this does not match the desired text, which was hello world with capital letter and exclamation point. So you can see that it actually did recognize the text correctly. The only thing that doesn't match is that I wanted text to equal desired text exactly. And because I asked for an exact match, it told me this does not match the desired text. So you can see that we've done a check in order to make sure that the audio sounds like the audio that it should sound like. We can also try with the Japanese. Now the save. これは合成音声です。And now here I can try, I have to convert that file from .mp3 to .wave. And now I'll try to recognize it as Japanese text and see if it's the same as the Japanese text that we had in the input. And again, it says this does not match the desired text because the recognizer output the text with a space, but the desired text had no space. And so the speech recognizer is correctly checking, but we're not doing our string matching is not robust enough. If we wanted to make this a production system for a startup company or something, we would obviously want to pay special attention to eliminating the spaces and eliminating punctuation marks and eliminating capitalization. But for now, you can see that basically this is a way that you can check the quality of your speech synthesis by checking to see if the speech synthesis produces results that are correctly recognized as the desired text. So, Professor Mochizuki, do you want to translate this part? では、次はスピーチレコグナイザーを使用して出力、先ほどセクション2で使った GTTS の出力を確認する方法を紹介します。現実の世界では、顧客に対して、合成音声プロントを生成する必要があることはよくわかりますが、すべてのプロントを聞いて問題がないことを確認する時間がありません。そのため、このスピーチレコグナイザーを使用して、各ファイルを自動的にチェックすることができます。でスピーチレコグナイザーが間違いを検出した場合は、手動で問題ないかどうかを確認すればの方がいいですね。もうちょっと効率的な方法となります。では、そのために、まずはファイルを MP3 形式からスピーチレコグナイザーが処理できる形式に変換する必要があります。スピーチレコグナイザーは MP3 をそうですね、処理できませんので、だから例えば Wave とか FLAC のファイルに変換する必要があります。で、ここでサウンドファイルを、すでにインストールしているので、この pip-install サウンドファイルを省略してもいいかと思います。だから、サウンドファイルを使って MP3 を、.wave に変換しますので、このようにできます。import sound file で sound file.read speech mp3 それをデータとサンプルレートに代入して最後に write ですねという関数を使って、ここは wave という形式に変換したいのでその wave とそのデータとサンプル率ですねでそうすると mp3 から wave に変換することができましたで次は Speech Recognition というモジュールを呼び出して、で、GTTS の出力が正しいかどうかを確認します。まずは Recognizer Object を生成して、で、次は、ですね。で、次は speech.wave というファイルを開きます。で、先ほど、先週ですね、学んだ通り、まずは r.record で、source は先ほどのファイルですね。speech.wave というファイル。で、次は recognize Google ですね。を使って、そのオーディオ、オブジェクトと言語ですね。で、一番最後使った言語は、ここは日本語ですので、ここは JA にしています。で、ここも注意ですが、インターネットの接続が必要ですので、注意しましょう。で、次はプリントメソッドを使って、その Recognize Google がされた文章を表示します。プリントメソッドで。ここで確認しているのは、
元々の desired text ですね。一番最初に指定した desired text と Google ですね。Google Recognizer が、Speech Recognition が認識したテクストを比較します。ここで、等しいかどうかを確認しますので、もし一致していれば、等しければ、This matches the desired text というふうに表示がされます。そうじゃなければ、This does not match the desired text。では、確認していきましょう。ここで Run をクリックすると、ここで The person in this audio file said これは合成音声です。This does not match. This does not match the desired text というのは一致していませんという意味です。でも実は、そうですね。このスペースがありかなしの話で、こういう if の if text equal desired text というところが、これは完全に一致を求めますので、必ず完全に一致じゃなければ、そうですね、このメッセージが出ますので、This does not match desired text。ほぼ同じというふうに判断できると思いますので、このようにスピーチレコグナイザーを使って、引っかかったところだけを手動でチェックすれば、より効率的なチェックになると思います。このように GTTS を使って、出力の確認は Speech Recognition というモジュールで確認することができます。もちろん、その元の GTTS のところで、例えば英語の文章に変更したい場合は、例えば Hello World ですね。にしたい場合は、まずはここで、Language English にして、実行して、Hello World. GTTS ちゃんと合成音声ができて、で、MP3 から WAV ファイルに変換して、で、ここで確認、出力の確認。そうですね。ここも忘れないように、ここも言語を変更しない。That's interesting. He could write the katakana. Yeah, that was kind of nice. Yeah, It tried to recognize it as katakana. yeah. Haro wa. Yes. It's このよ probably うに結構頑張ってくれてますね。That's interesting. で、このように英語の元々のテキスト、GTTS が出力したテキストをそうですね、の確認。スピーチレコグニションで、元のテキストをそうですね、確認してみると、今回は、まずはHello の H が大文字と小文字の違いと、最後にびっくりマークがないという違いがあったので、これ完全に一致ではないというふうなメッセージが出ましたが、でも、ほとんど同じだと判断すればいいかと思います。このようにスピーチレコグニションの使用を使用して、GTTS の出力のチェックができます。Thank you. Thank you. Okay, now we have a speech recognizer and a speech synthesizer. And so now for the remaining 2.5 weeks of the course, what we're going to do is to play games with them, basically, to create apps that you could turn into small products or small games. And the first one that we're going to create today is just an electronic parrot. This will just be a game that listens to what you say and tries to repeat back what you said. So this will be a function that will include speech recognition, GTTS, IPython, and let me change this to sound file. And this will be the electronic parrot function. It will we'll even put in the parrot emoji so that you know that we're using a parrot. And we will say something and it will try to repeat it. And then it will create a speech recognizer. And the speech recognizer will listen to the microphone. It will adjust for ambient noise. It will try to listen to the source and convert it to text. Since I'm speaking, I'm going to try speaking in English. And then it will either say, I didn't understand it, I will try again. Or, sorry, I could not reach the internet, I will try again. Or if it times out, it will just continue to the next loop.
If it does understand some text, then it will say, I heard you say this text and I will try to repeat it. And so it will create a GTTS. The text for GTTS will be you said, and then the thing that it heard me say. And it will assume an English language, and it will then immediately save it to a file called parrot.mp3. And then we'll read it in using soundfile.read. Soundfile.read from parrot mp3, and we'll display it with IPython and try to and see how it sounds. So this is the entire module. This is a function called electronic parrot, and so I'll just run that. And when I run it, of course, it just defines the function electronic parrot. So now let me even add a let me add a parameter. Let me add the language L, and then let me have it recognize in the language L. So let's say L by default will be English as the default, I guess, but it can be anything we specify it to be. And then it will synthesize in the same language. All right, let's try defining it so it has that one parameter of the language in which we want it to recognize and synthesize. So let's try, see if this works now. Test, oh, that failed. Okay, I'm sorry, it looks like that's not going to work. That's the same problem that we had with the microphone last time. Source must be an audio source. Source is an audio source, but for some reason it doesn't understand that. All right. I guess that this toy is not going to work. I'm sorry. Let's go ahead and do the homework then. If the so let me go ahead and open the homework. So the homework for this week is a function called synthesize that takes in a text and a language and a file name, and it should try to synthesize that text in that specified language, and then save the result to the file name. So the first thing we want to do is to get rid of the runtime error, and then having gotten rid of the runtime error, we want to use GTTS in order to synthesize it. And then we want to save it. And I think it's really that simple. Let's see if that's enough to make the homework work. Let's get rid of Librosa, use Soundfile instead. This is speech synthesis. All right. Or we could try let's go and get これは合成音声です。これは合成音声です。So basically, we're taking the GTTS speech synthesizer and we're encapsulating it in our own function called synthesize that we can use now just one line of code instead of two lines of code. So it's not a big difference, but it's a little bit of a difference. And if you have that working, then the automatic grader should work unless the automatic grader uses no, it created a file with the wrong content. Okay, that means that my reference is no longer valid because the package has changed. So if you get 50% correct on this homework, let's call that 100% correct.
So so if you get 50% correct, then go ahead and take the code that looks like this and upload it to the King LMS, and that will count as 100% correct for this week, because the package has changed since I wrote the code. Okay, let me just change that back. And Professor Mochizuki, do you want to translate the homework? And I guess that's unfortunate that the parrot is not working. Yeah, I'm sorry about it. yes. はい、では、セクションさんにはちょっと不具合が発生しましたので、宿題を解説します。この宿題では一つの関数を作成することになっています。その関数名はシンテサイズ、合成するという意味です。で、3つの引数が必要です。合成する文章、言語とファイル名ですね。この3つが必要です。で、ここでこの GTTS というモジュールを使用して、先ほど学んだように合成音声を行います。では、まずは homework12.py というファイルを開いて、この raise の部分を必要ないので、削除かコメントして、で、先ほどの GTTS を使いますので、まずは TTS オブジェクトを作りますね。この GTTS という関数を呼び出して、で、次は指定したテクスト。これはこのシンテサイズの関数のテクスト、引数ですね。と言語、language。で、最後にこれを保存しますね。ファイルに保存しますね。save という関数を使ってファイル。で、これで、そうですね。完成ができるはずです。で、あとはチェックするために、ここで関数を呼び出すんですね。これは合成音声です。このように、シンテサイズという関数を呼び出して、で、テクストは日本語でしたので、これは合成音声だから、言語は JA にして、Japanese MP3 それを再生した結果は先ほどの聞こえた音声でした。で、今度もし例えば英語で書きたい場合は、このように実行すると、This is speech synthesis. このように、書いた文章ですね。This is speech synthesis が合成音声がされたことを確認できます。で、今度、自分の成績を確認ですね。ここで実行すると、おそらく 50% しか出ない可能性が高いです。理由はパッケージが更新されたので、このノートブック書いた時点のパッケージと変わったので、多分 50% しか出ないと思います。50%、is it 50%? Yes, Yes. thank you. このようにスコアが 50% が出たら、これは正解だと思ってください。で、最後に、毎週、いつもの通り GitHub に、ですね、コミットして、で、push origin で確認。このように確認が問題なければ、いつもの通り URL コピーして、ブラックボードで提出してください。Okay, thank you. So as you've seen this week, what we had two problems. One was with previous packages, but the other problem that we had was that comparing strings, we found that two strings were not the same, even though they had the same meaning. And so next week we'll take a break from audio and talk mostly about parsing web pages. We're going to want to start to synthesize the text that we find on web pages, and we'll start to recognize audio that's talking about web pages. And so next week we'll actually take a break from audio and talk about how to parse a web page and understand the different sections that the way in which different sections of a web page are stored and what they mean. So I'll look forward to talking to you then. Yes.
で、皆さん、今週の内容で気づいたように、大きな問題は2つありましたね。パッケージの問題もありましたが、でもそれ以外は、音声合成とか音声認識をするときに、そうですね、びっくりマークが入ってるか入ってないか、スペースが入ってるか入ってないか、同じ内容なのに、完全に一致してないというふうに認識するところもあるので、それは一つの考えないといけないところなんです。音声合成とか音声認識の世界の課題の一つです。で、来週は、少しだけこの音声合成とか音声認識のちょっとだけ休憩をとって、ウェブページですね。ウェブサイトの内容のですね、検索したり、パースしたり、そのようなそうですね、内容を学んでいきます。では、今日の内容はこれぐらいにします。これから出席を取りましょう。Okay, please go ahead and enter your attendance using this number. どうぞ、この番号を使って出席を取ってください。
Well, that's 4 minutes. Maybe that's enough anyway. Yes, I think there were more people at first, but Yeah, there were 40. I mean, there are still more people logged in than there are people who have responded to the attendance. yeah. I think we've taken them by surprise by finishing early. I think so, yes. Hmm. Shall I send? But I do not have host privileges. Maybe you could send Oh. some text chat message. Yeah, sure. I sent you the Japanese. Maybe you can copy Okay. paste. Wow. Oh, now we've at least passed the number of people who are still online. Yes. Okay, I think that's good for now. Thank you, everyone. I'll see you next week. お疲れ様でした。また来週。お疲れ様です。